Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini ada ondel-ondel bocil yang pura-pura jadi tukang minta-minta teman-teman. Ada yang ketepu tuh si empok ondel-ondel. Nah, lo gimana itu urusannya? Nih, kita tonton aja videonya teman-teman. Bang, berapa tadi nasi telur sama semur jengkolnya, Bang? Hah? Oh, no. Lah 15.000 aja, Neng. Alhamdulillah kenyang. Ya udah Neng, yuk kita pulang yuk. Ayo deh, Bang. Bentar, bentar, bentar. Ya ampun, anak siapa tuh ya? Kasihan banget. Ya Allah, malah bawa karung begitu lagi. Aduh, ayo jadi sedih. Pasti lapar tuh. Apa ayo beliin makanan aja ya? Iya deh, ayo beli makanan aja. Kasihan bener itu anak ya. Ampun dah, ayo kagak tega bener ngeliatnya. Iya deh, tunggu bentar ya Tong ya. Ntar ayo ke sono. Mau ngapain sih Pak? Orang duit kita kan tinggal 20.000. Hah? Iya sih, tapi kesianan itu. Kita beliin dulu aja ya. Bang, abang, beli bang. Beli nasi rendang sama semur jengkolnya ya bang, 1 biji aja. Nih Neng, pesenannya udah jadi. Hah, mudah-mudahan tuh bocah doyan ya sama nih nasi. Aduh, kasihan aja ngeliatnya. Pasti lapar banget dia tuh nyari duit dari pagi belum makan pasti. Ya ampun. Bentar dulu dah. Nah loh, itu siapa yang pakai mobil bagus? Bos, udah yuk bos, pulang yuk bos. Udahan main gembel-gembelannya, Hah? dicariin babe noh. Aduh, gimana sih? Emang kagak ngomong sama si babe kalau Ayu lagi bikin konten gembel-gembelan? Udah bilang bos, tapi disuruh makan dulu sama si babe. Oh no, udah dibikinin spaghetti tuh, ada pizza juga. Ayo bos, kita makan dulu. Ah, ya udah deh, ya udah. Yuk, kita pulang. Waduh, Aye ditipu. Aye kira gembel beneran. Kagak tahu nih orang kaya. Ngeselin. Padahal Aye udah bener-bener kasihan sama tuh orang. Gimana sih? Terus nih nasi padangnya bagaimana? Bruh. Mau lantur duit terakhir Aye lagi. Aduh, buat ongkos pulang ke rumah. Gimana ya ini? Aduh. Apa Aye kate? Lagian sih kagak dengerin omongan Aye. Pulang jalan kaki nih mah kita. Kagak, abang kagak mau jalan kaki. Capek bener Aye ini. Bagaimana dong? Tuh nasi padangnya tukerin lagi aja ya sama duit. Ya kagak bisa lah Po. Po gimana sih nih orangnya? Aduh, kocak bener sih Empo. Udah kita jalan kaki aja. Aduh, nasib, nasib. Begini nih kesianan sama orang yang salah. Aduh.